Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Gimana, Bang? Nyelengin. Nih, burung yang biasa gua pakai lomba. Urusan ini corona sampai lenong aja kagak boleh main. Kagak boleh. Kayaknya lu. Gua mau pacar dulu ya. Ayo, Bang. Aja. Hah? Udah mau kemana ini? Bentar, Kemana? Aduh, kena Mawi ntar. Tenang aja. Bang, ini kan tujuan kita mau ke rumah si Ilham. Iya. Mau ngambil pelanjeran. Saya kelanjeran yang di sini. Buset, bukan itu Bang, maksud saya duit. Itu bukan pelanjeran, Bang. Itu namanya panjer. Istilah orang DP. So ngerti dia. Nonton TV gak mana kagak pernah loh. Kagak punya TV ya. DP sekarang udah kagak nyanyi. Iya. DP sekarang jadi juri. Bener. Itu bukan DP Dewi Persik, Bang. DP itu uang muka. Nah. Ini nih, jadi gue bilangin. Kalau yang namanya uang muka ntar di rumah Ilham, jangan sampai kena mata kita. Lah bahaya. Lo coba kalau kecolok mata kita, kagak ada, nolnya nggak ada. Itu bukan uang muka, uang di sini bukan. Itu uang muka istilahnya tanda jadi. Lu mah kagak ngerti sekali. Makanya kalau ada urusan ngomong sama gua. Ah, lo mah. Ayo kita ke rumah Barja. Bang, Barja lagi mancing. Tadi dia bawa palesan. Lu tahu tempat mancingnya? Tahu. Ya udah kita ke sono. Ayo. Ayo dah. Bos. Enggak kan mau banyak ini. Emang Jok belum dateng. Mancing ya kerjaan sehari-hari. Kali-kali aja rezeki ikan gede, kagak gabus segrame. Buaya dah. Gua doain dulu. Put seruput. Kopinya ditiup-tiup taruh di atas mulut. Yang asin garam, yang pedes cabe, yang manis gula. Apuh! Ayo. TG lembek amat. Wah ya, makan dulu. No? Iya, no. Wah. Ayo kita ke sono deh. Ayo. Barja, lu ngapain? Tahlil. Tahlil. Lu tahlil itu. Itu mau mancing. Busek. Itu memancing. Tahu nanya lu. Nah, ngomong mulu sih lu. Kan gua di ilah. Nah. Waduh, Dasar rezeki. Grame. Gabus. kecil banget. Cucunya, Gus. Oh, Ada apa ini? Ya begini, Ja. Ah, Ini gua mau ngambil panjer palang pintu, lu mau ngikut apa kagak? sekarang. Lah iya. Sekarang. Lah ayo. Ayo, ayo. Set, mana pun garut mulu. Ayo. Urusan duit mah buru-buru. Lelaki yang tak pernah lelah diomelin bini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Bang, Ya. ini benar rumah Ilham. Oh iya, bener. Ada apa, Bang? Ah, saya ada janji. Saya boleh masuk apa? Oh, ayo, ayo, ada. Ayo, silakan. Eh. Bu, Rumah yang lapangan ada bola. Tamu, Bu. Ibu, ada tamu, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini begini, Bu. Ada apa nih, Bang? Ya, persoalannya begini nih. Lah, ini urusan korban kemarin ya? Saya udah kasih ke Pak RT sumbangan. Udah saya kasih. Makanya toh, kalau ngomong-ngomong orang kaya kudu berkelima. Lima gimana? Orang cuma one, two, three, four. Cuma empat. Lima bagaimana? Oh. Lu ngerti, Fo? Bro, Oh, begini, Fo. Don't for me, don't for me. Don't for me. Udah masuk. Ini urusan apaan dong? Saya maksudnya datang kemari mau minta panjar. Oh, DP. Bukan DP, bukan. Kalau DP mah sekarang udah kagak nyanyi. Ya, benar. Sekarang dia jadi juri. Yang gua tahu tuh, DP itu down payment kalau tahu saya mah. Payment, lu nggak kenal si payment lu. Oh, DP itu down payment. Payment, lakinya, no. Kalau nggak percaya lu si payment, no. No. Apa? Ustaz nih. Ah, begini, kalau gua pening emang. Itu masalah begini, payment. Ah, urusannya kan soal si Ilham. Iya. Iya, apa dia nitip apa namanya tuh? Money, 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 money. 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 Iya, money. Ini dari Ilham buat DP palang pintu. Ah. Yes, Gitu. yes. Palang pintu. Itu. Palang pintu. Oke. Oke. Iya. Aman, aman, aman. Mereka baik-baik. Mereka baik-baik. Iya. Iya. Saya cuma mau minta Tidak minta panjer. sumbangan, tidak. Iya. Jadi saya udah boleh masuk nih. Boleh langsung masuk. Ah, iya. Aja girang berarti dia. Seneng sama kebudayaan kita. Iya. Ayo dah saya. Iya. Lali lali li. Lali lali. Lihat, kalau orang mana-mana mah dari luar negeri itu si payment. Lihat, udah ngapa-ngapa dia udah ngerti bahwa kita lapar udah disiapin. Nama aslinya lu mau tahu, Abdul Payment dia. Nama itu bule. Iya, siapa? Bapaknya Abdullah. Dia namanya Payment, namanya digabungin Abdul Payment. Oh iya. Ini ngomong-ngomong bakal nyuguhin bakal kita. Kita makan kita mau makan siapa? Nah, kalau gitu mah boleh kita makan lah. Yaudah, nih, ayo. Orang-orang, gua ngopi dah gua. Ya. Lah, Bang, sini. Kok di situ? Di sini, sini. Sini duduk sini. Ayo. Bakal siapa ini? Lah, Au, mana gua udah uyup. gua rasa ini Anca kali. Ah, gua takut ah. Ayo Bang, sini Bang, silakan Bang. Misi, Bu. Iya. Loh, kok duduk di bawah naik di atas? Sini, Bang. Iya, silakan. Iya, makasih, Bu. Silakan. Iya. Mana temennya? Ya. Saya, Bu. Lah, kok nongkrong di situ? Sini aja. Ayo silakan naik. Ayo silakan duduk sini. Nongkrong di situ. Bentar. Misi, Bu. Ayo, silakan. Silakan. Iya, sini. Saya udah paham urusannya nih. Iya. Urusan perkawinan Ilham kan? Iya. Buat palang pintu. Bener. Buat DP-nya. Iya. Ada titipan sih. Iya. Nih ya, dari Ilham ya. Iya, Bu. Saya nggak tahu berapa nih. Iya. Iya. 5 ya. Makasih ya, Bu ya. Sama-sama. Ah, nih saya Payment nih. Paham bahasa Iya. Inggris ya, Bang. Lama juga saya. Oh, Oh, di Inggris dagang sol. Eh dah, ini sekarang begini, Bu, ya. Iya. Nah, namanya saya ini udah ngucapin terima kasih nih. Pokoknya besok saya udah ada di tempat dah. Ya. Sip, ya. jam 7 saya dengar. Ya, siap. Jam 7 saya udah nyampe. Kalau perlu jam 6 kita nyampe duluan ya. Iya. Makasih ya, Bang. Ya, saya permisi ya, Bu, ya. Minum dulu. Oh, enggak Nggak usah lama-lama dah ini, Pak. Ayo. Tadi saya udah mau makan tahu sebenarnya, cuma punya si payment. Ya, ya. Saya permisi ya, Bu. Ayo, Bu, ya. Ya, makasih ya. Iya. Sendal, sendal. Sendal. Iya, ini gua bawa. Ini dia si Jali Jali. Empang pe bersih banget, ikannya sehat-sehat kali. Mancing ah. Emang empannya bawa dikit. Ah. Na ni na ni na. Ya, Eh, buset, dia mancing. Ini mah kolam renang. Lah gua kata empang, wi. Ayo pulang. Si payment urusannya udah beres. Beres. Nah, ayo lah kalau begitu mah. Tungguin. Nah, Bang, Ya. ini kan kita udah dapet nih. Panjer palang pintu. Ya. Nah, biar supaya besok nyampe di sono buat di bensin, kita bagi-bagi. Ya. Mantap nih. Nih, lu pegang gocap. Jam 6 udah di sono. 6 lo. Ah, siap. Main jam 7. Siap. Nih, lu berdua. Gocap-gocap. Dua lo. Lu gocap, gua gocap. Ya. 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 Jam 6 udah nyampe. Iya. Jangan pakai gua nyari-nyari. Kagak ini mah. Yuk, kita berangkat dah. Gua nggak lama-lama nih ya, gua langsung aja ya. Ya. Ya, gua duluan ya. Ya. Subscribe, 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 subscribe.